Ayo, Jack. Cia. Awas, lubang, lubang, lubang. Ah. Ya, boleh, boleh. Boleh jo. Stop, stop, stop. Ya, pas-pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Pagi juga, Utu. Apa kabar? Ada baik-baik adanya. Walaupun cuaca nda turung, nda berhenti-berhenti tu ujang, tetapi tetap bahagia. Iya, dorang bilang, baik-baik. Langit mar manangis, iya toh? Inga pa kita. Oh, ta kira inga pa kita, apa dang? Mungkin katu lantaran cuaca. Ta kira langit manangis inga pa kita. Dia, langit pe bilang, "Ada apa sih dengan engkau?" Langit bilang, "Kalo ta suka manangis, kiapa so mangiri?" Salah-salah, iyo toh. Memang kita pe jam manangis. Kalo kita pe jam manangis jam bagini, ngoni mo marah. Iyo. So itu biar kita manangis atau kita tatawa, ngoni tetap bangun. Jang ngoni bermalas-malasan. Jang kita manangis, kong ngoni tidor turus, toh? Jangan. Yang penting biar ujang-ujang, biar dingin-dingin, tetap torang musti apa? Musti semangat. Semangat. Musti kerja. Kerja, Polo. Iyo, jangan polok bantal. Jangan, jangan polok bantal, tapi kerja, Polo. Kerja, kerja dan kerja. Kalo katu nyanda kerja, kong bagimana dang? Iyo, jangan. Nyanda ada penghasilan. Iyo, toh? Kalo nda kerja, kong cuma tidor-tidor, memangnya tu doi mo ciri dari langit. No apa dang? Hele so kerja, asi nyanda cukup. Iyo, hele. Apa le nda kerja? Hele so kerja, langit mar manangis, yang ciri aer, bukang doi. Dorang bilang tu bukan main, kang. Ngana bayangkan jo, kalo untung ini ujang aer, kalo dia ujang picis, memang. Kiapa dang? Ujang picis benjol-benjol kata tu kapala. Mar yang penting kadang, aduh, ujang kok kita pastiu bagini-bagini. Ih, biasa jo. Salah-salah dia ujang, ngana mo pastiu. So begitu cuaca. Pastiu pa sapa dang? Iya, cuaca, ujang mengeluh. Cuaca. Samua mengeluh. Panas mengeluh. Kong apa yang nyanda mengeluh dang? Kong apa dang? So kase tu bagus samua. Kalo tetap mengeluh. Talalu panas, petani menjerit bilang, "Aduh, kase kita pe tanaman semua mati." Aduh, tanaman semua mati, nda ada aer le mo sirang, toh? Yang penting selalu bersyukur jo, apa yang ada, yang terjadi, selalu bersyukur. Iya. Kalo torang bersyukur pagi-pagi menikmati suasana hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan so kase, bahagialah. Amin, betul itu. Bahagia, bahagia. Orang bilang, kalo bahagia berarti senang. Iyo. Iyo, toh? Nyanda ada orang bahagia kong nda senang. Tintau le untuk mo pancing. Belum tentu orang senang itu dia bahagia. Iyo. Tetapi orang bahagia itu sudah pasti dia senang. Senang na dang e. Cie, cie, cie. Pagi-pagi so tatawa dang e. Tadi marah-marah. So musti. Sekarang so senyum-senyum. Dorang bilang, kalo ngoni dengar Baober, paling torang kile sadiki supaya ngoni tatawa. Iyo, kong dong bilang, torang dua kata pambalawa. Ih, masa le? Bisa torang balawa. Memang nyanda dua pelawa. Torang kasiang nyanda pelawa. Cuma ja kase masukan, kase ingatkan, kase kuat, toh? Pokoknya, apalagi ujang-ujang bagini, torang mo bilang itu, torang pe sudara-sudara yang tinggal di aliran sungai, di daerah rawan longsor. Atau ada sementara di perjalanan. Iya, ada di perjalanan, hati-hati di jalan, karena jalan licin, jalan licin. Lantaran biar baujang bagini, mar so ada berapa-berapa titik untuk lewat, so mulai ada terjadi tergenang air. Mungkin karena depe got so punung deng sampah, atau mungkin dia tergenang karena ada lubang, toh? Apalagi tu pa kita di situ, di Kilo 7 situ, bagimana ngana lewat? Tadi, aduh, apalagi tu ngana pe lubang situ. Kiapa ngana bilang kita? Memangnya kita yang ciptakan tu lubang itu. Dekat pa ngana Tin pe rumah, dang. Cuma katu itu rupanya ada pipa di situ. Iyo, kang. Ada pipa, jadi mungkin bocor tu pipa. Jadi tu pipa harus tutup dulu, baru tu jalang tutup. Iyo. Selama tu pipa belum tutup, jalang dia tutup, ulang lubang, ulang rusak, ulang rusak. Anggaran le so efisiensi, kong bekeng-bekeng ulang. Iyo. Toh? Ayo, ngana bayangkan, dorang da bilang, "Tu, co taru tu batu, kong ngana se tetes-tetes aer tiap hari." Lubang. Iyo. Apalagi ini pipa. Pipa kong dia aer ja tola-tola ke atas, ya, tetap dia mo pica. Jadi mungkin itu lebe dulu itu, sto, Tin. Bagitu. Yang tahu itu PDAM pe pipa tu. Karena kita selalu bilang, karena kita so berapa kali lia memang kecelakaan di situ. Iyo. Yang mau menghindar, tu satu capat dari sebelah, dia ajar, baku ajar di situ. Utu komang lewat situ belum terjadi kecelakaan, cuma apa itu pengambil apa, ambe mulu. Oh, baku ambe mulu. Baku ambe mulu. Pengambil keputusan. Baku ambe mulu. Baku ambe mulu le pe setengah mati bapikir. Cuma le bilang baku ambe mulu, pengambil. Ta kira pengambil kebijakan. Eh, mar selamat pagi. Toh? Yang ada di rumah, rumah tangga deng rumah anak tangga. Iya, yang da babadengar di radio, di radio kacili, radio basar. Yang da babauni di YouTube. Di YouTube, di TikTok, di FB. Di Facebook juga. Baru yang ada di rumah, rumah makan, rumah kopi, iya, toh? Di rumah sakit juga. Rumah sakit, cepat sembuh yang sakit. Yang bajaga, jangan marah-marah, senyum-senyum jo, toh? Biasa orang bilang, "Aduh, so lala da babajaga." Ya, memang so bagitu. So bagitu kasiang. Sapa mo suka saki? Samua ni mau saki, samua ni mau saki. Perawat, dokter lagi. Kalau dokter kok jarang tu mo bilang mo marah-marah, marah. Kadang perawat. Paling, coba, mana tu tangan? Paling dokter cuma ambe depe alat apa itu, tensi, kong tes. Ya, dia kop, kop, kop. Tarik napas, tarik napas, ulang lagi, kasih keluar, begitu. Apa Bapak dia rasa apa? Ya, bu dokter pe pulang, mati 150 ribu. Baku sedu katu dokter, baku sedu katu dokter. Kagele so mo pigi sabantar. Ngana kira dorang ada sekolah itu bayar murah. Itu le, no. Mahal le dorang da sekolah, apalagi kalau dorang so dokter ahli. Aduh. Kagele Utu so mo pi ambe di poli jantung obat sabantar, dia bilang, "Oh, ngana tu tadi kang, kase nama kopa ngana tu, eh." Malas deng ngana. Ngana so bilang 150 ribu. Lebe tu mo bayar, eh, nyanda ko tu. Oke. Torang mo salam juga torang pe lansia, Utu. Yo, oma deng opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Yo, deng ade-ade samua, selamat pagi. Apa kabar samua? Yo. Luar biasa. Luar biasa. Ujang-ujang bagini jang bermain ujang, jang main ujang, ne. Nanti mo saki. Biar jo Om Utu dulu waktu anak-anak suka sekali bermain ujang. Oh, apalagi kita. Iya. Ta pigi di pancuran kong ta badafo. Kong tu air ciri di kapala pa kita. Kong ta pe mak dusu pa kita. So, kalau sekarang so nda ada anak-anak jaman di ujang, kan? Iya, no, padahal, aduh. Orang dulu ni boleh dapa lia pancuran. Boleh memang. Tong singgah. Kong dong, "Hei, bajang situ, so tapancar tu aer di dalam rumah." Nyanda, tong badafo di situ. Pokoknya kalau dia so ujang keras, so mo bermain baka-baka sambunyi deng orang tua. Orang tua so dusu deng kayu. Eh, torang mo salam torang pe pemerintah. Iya. Yang di pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, torang berdoa supaya dorang sehat kuat, Amin. Diberkati, diberikan hikmat kebijaksanaan. Amin. Apalagi, Utu? Paling kok Pak Presiden kalau badengar atau Wakil Presiden badengar, "Terima kasih Utu deng tim ngoni pe doa." Makasih. Iyo. Nanti ngoni pe honor torang tamba. Asal jangan ada. Eh, torang pe anggota apa, anggota apa, Merah Putih, Kabinet Merah Putih. Kabinet Merah Putih. Torang pe para menteri, anggota-anggota dewan, DPR, MPR, deng anggota DPD. Dewan terhormat. Yang terhormat. Kenapa kamu dia bilang terhormat? Iyo. Biar juga tu ngoni da mangiris tu. Wakil rakyat dorang, torang pe wakil. Torang pe wakil pa dorang, yang ketua torang. Yang ketua dorang cuma wakil. Jadi dorang dengar-dengar pa torang, apa tu torang bilang, dorang langsung sampaikan. Iyo to. Oh, bagini. Baru untuk, apa lagi? Torang pe pemerintah daerah, pemerintah daerah, Pak Gubernur, Wakil Gubernur. Khususnya di Sulawesi Utara, katu. Gubernur Sulawesi Utara deng wakil gubernur. Wakil gubernur. Deng torang pe wali kota, wakil wali kota, torang pe bupati dan wakil bupati. Pokoknya di 15 kabupaten kota. Deng depe pembantu-pembantu. Nda usah mo bilang le sampe kepala-kepala dinas. Depe pembantu. Ngana so bilang le itu. Sekretaris jang lupa. Ah, iyo, sekretaris, sekretaris. Iyo. Samua, pokoknya. Baik itu sekretaris di dewan, sekretaris daerah, iyo to, samua, samua. Sekretaris di lembaga, samua pokoknya. Sampe katu le di kecamatan ti. Iyo. Banyak sekali tu torang pe ibu deng bapak camat badengar, torang pe bapak deng ibu lurah, samua, kuntua, kuntua, sampe di kepala-kepala lingkungan, pala, maweteng. Samua maweteng, pokoknya. Samua. Selesai. Jang lupa lagi, torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Iya, selamat pagi, siap 86. Dorang bilang, sedang ujang dorang jaga. Mar dorang ada se cigulu-cigulu pa Utu. Tu, apa yang menyebabkan polisi lari? Apa ini polisi lari? Nah. Utu bilang, "Oh, ada tawuran." So, nyanda. Tawuran lu ku dorang angka. Itu gara-gara ujang keras. Maaf nih Bapak deng Ibu polisi, dorang pe cigulu-cigulu itu pa Utu. Eh, torang mo salam jo torang pe tokoh-tokoh agama. Yo, tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. Mo salam torang pe pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, sopir, pedagang, toh? Pedagang, samua guru-guru. Samua. Yang da babadengar di pasar, Letin. Iyo, di kobong-kobong, di oto-oto tu sekarang. Di oto banya skali ja badengar. Di oto, karena ujang, ina tau rame tu jalang, Hati-hati di jalang. Jang ngoni kurang tatawa-tatawa, kong. Iyo, kong so tapalisi. Kage porsneleng, nentau ngoni, meitua kote pe tangan, ngoni bilang, "Ih, sama deng jatuh cinta jo ngana." Eh, jang lupa disabilitas, Utu. Saudara-saudara yang ada di apa? Apa ini? Di rumah-rumah tahanan. Salam sehat, salam bahagia semua, toh? Betul. Yang mendengar di pompa-pompa bensin lagi. Yang ada di terminal, di bengkel-bengkel, di kapal-kapal, perau-perau, rakit, semua pokoknya. Pokoknya ada badengar. Nyanda terkecuali. Selamat pagi semua. Pagi semua. Torang pe saudara-saudara yang menjalankan ibadah puasa. Yo. Selamat menjalankan ibadah puasa di hari yang ke-14. 14. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin. Amin. Deng juga waktu itu ada umat Kristiani yang menjalankan ibadah puasa. Iya. Iya, toh. Dorang itu, apa, sementara Prapaskah. Prapaskah. Jadi berbarengan. Torang katu harus. Kalau torang nyanda berpuasa, harus saling menghormati, menghargai. Torang saling menghargai, toleransi. Ada toleransi. Toleransi antar umat beragama. Memang katu kalau mau pikir, Tin, toleransi di Sulawesi Utara itu memang kuat sekali. Apa dang? Karena dorang bilang, torang samua basudara. Riki Pak Presiden Prabowo bilang, itu apa dari semboyan dari Sulawesi Utara memang mempererat. Torang samua basudara. Basudara. So itu lantaran torang samua basudara ini, Badan Zakat Nasional Sulawesi Utara ada kerja sama deng RRI Manado. Deng RRI, ya. Jadi itu dorang pe apa? Dorang ada bentuk panitia. RRI Berbagi Berkah Ramadan. Jadi bekerja sama dengan Baznas, Badan Zakat Nasional Provinsi Sulawesi Utara. Kalau torang mo menyalurkan zakat, infak atau sedekah, silahkan. Torang boleh apa, kase melalui BSI, depe nomor rekening Bank BSI. Iyo, Bank BSI. Depe nomor rekening 7302026321. Itu atas nama Siti Anisa. Bukang cuma dorang bilang, bukang cuma apa dang torang boleh bawa, bukang cuma uang tunai. Boleh juga bawa sembako. Boleh bawa langsung di RRI, kong nanti torang mo baca-baca ngoni sapa yang memberi, iyo to. Lantaran pasti kalau ngoni memberi, ada yang menerima. Nah, boleh kalau ngoni bawa kemari itu, apa, sembako di RRI, langsung jo. Di depe kontak person ada Baim. 081213951579. Iya. Jadi samua ini lengkap. Lengkap. Jadi saling berbagi katu. Ada yang berkelebihan, kasih yang berkebutuhan. Iya to, melalui zakat, infak, deng sedekah. Jadi terima kasih. Torang tunggu, eh. Lantaran banya yang tanya-tanya. Ya, kalau mo Bagaimana, iyo? Langsung jo. Langsung jo. Kalau ngoni mo apa, uang tunai, silahkan di BSI 7302026321. Oke, dang. Jadi, apa ini untuk kita mau bilang, Apa tu? Selama bulan suci Ramadan dang, 1446 Hijriah, Iya. di personil muslim dan muslimah yang ada di Polda Sulawesi Utara, dorang ada tentu katu meningkatkan keimanan dan ketakwaan to kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Dorang ada berbagi kegiatan ibadah. Oh, bagus katu, kang. Jadi, depe Ketua Badan Takmirul Masjid Nurul Jihad Polda Sulawesi Utara, AKBP Muslikan, ya, dorang ada selesai pelaksanaan pembinaan rohani dan mental to. Iya. Dorang pagi itu da depe personil, dorang ada dengarkan itu ceramah. Jadi katu perlu kan di bulan-bulan suci, apa, Ramadan ini, di bulan puasa, dorang memperkuat iman. Memperkuat iman. Iyo. Kemudian, dorang katu Maksudnya di saat-saat begini, saat berbagi berkat, toh, bagi sudara-sudara yang membutuhkan, yang memerlukan, toh. Iya. Jadi dong pe kegiatan ini depe nama kata Bin Rohtal. Bin Rohtal. Jadi ini kegiatan ini kata rutin dilaksanakan setiap hari Kamis di Polda, Polda Sulawesi Utara. Jadi setiap hari Kamis ada dang ya, sama deng torang dang. Rohani ko itu, sama deng torang dang di apa? Piuk. Di Piuk setiap hari Senin, setiap hari Senin ada pembinaan rohani. Betul. Oh, bagus itu. Lantaran itu kan ketu kadang-kadang toh, ya torang ja ketu manusia. Iya. Kadang-kadang juga torang pe iman nyanda talalu kuat. Kadang ada di saat torang lemah, Utu. Iya. Walaupun ngana sekuat apapun ngana pe iman, mar ada saatnya ngana lemah. Di situ no tu ngana bisa melakukan hal-hal yang tidak berkenan kepada Tuhan, ngana melakukan dosa, melakukan kesalahan, itu no. Iya, betul no. Ada yang bilang, "Aduh, kasiang." Ih, jauhkan dari segala mara bahaya. Iyo to. Iya, betul. Jauhkan, jauhkan, jauhkan ya. Serta apa ya, apapun yang terjadi, terjadilah. Kadang-kadang bagitu, lantaran tong pe iman nyanda kuat. Iya. Atau padahal torang pe iman, sekecil apapun torang pe iman, itu juga ketu mempengaruhi torang pe kehidupan. Betul. Iyo, tuh. Kemarin juga Lanud Sam Ratulangi ada mengadakan buka puasa bersama di Balai Prajurit Lanud Sam Ratulangi Manado. Oh, di Manado. Iya, banyak no. Ya, jadi itu tuh untuk dalam rangka bulan suci Ramadan. Jadi banyak yang buka puasa. Ini juga ada safari Ramadan, gubernur, Kapolda, dorang paling Pangdam juga ke apa? Bola Mongondow. Oh, so ada dong pe jadwal-jadwal, kang. Bola Mongondow Raya. Pasti kan dorang mo Bola Mongondow, apa, Bola Mongondow Utara, Bola Mongondow Selatan, toh, provinsi, Bola Mongondow Timur, kota mana? Iyo, apa itu, kota deng provinsi, dengan kabupaten, dong tetap tinggi. Iya. Deng begini le, gubernur ada safari Ramadan sandiri, dari bupati deng wali kota juga sandiri, iya, sandiri-sandiri dorang. Jadi dorang ketu itu lebih mendekatkan diri dengan apa, masyarakat. Masyarakat. Jadi dorang langsung pigi. Oh, torang mo pi, apa, bukber ko dorang ja bilang. Bukber, buka bersama. Iya, toh. Nintau katu sekarang, nah, tuh, cuma tahu itu buka bersama. Jadi ada depe program-program, oh, dari Kapolda, oh, ada dari gubernur. Bagus katu tu bagitu. Iya. Supaya masyarakat tahu dorang itu, oh, torang pe pemimpin bagini. Ada perhatian dari pemerintah, begitu. Kadang-kadang juga dorang ja bawa buka bersama, tapi dorang ja bawa bantuan-bantuan. Berupa sembako. Iya, ada juga begitu. Ada tu bagitu. Jadi memang katu apa, torang ini di saat torang pe sudara-sudara, teman-teman yang apa, beragama Islam, sementara menjalankan ibadah puasa, ada juga yang beragama Kristen menjalankan ibadah puasa, torang itu dong dapa lia saling menyatu, Tin. Saling menghargai. Saling menghargai. Saling menghormati. Iyo. Untuk ja lia-lia dang kalau dorang ja jadi beking terawe kalau apa, bamalam bagitu dang. Ih, katu dia pe saling dang torang juga ada, ya, ada kok lengkali ada tu oto atau motor lantaran dia pe knalpot brong kurang asal dia balewat. Dia gas-gas to. Mar untuk lia-lia masih banya le tu knalpot brong bagitu no. Masih ada, Utu. Karena dorang di saat ada apa? Sweeping. Ada sweeping, nah, di situ dorang basambunyi. Dorang ja baku telepon, dong keluar. Dorang ja baku telepon sto. Padahal torang katu saling menghormati. Kalau ada apa, umat Islam, umat Kristen yang bikin ibadah, saling menghormati sadiki. Jangan ko nanti torang mo tegor. Iyo to, dari torang pe apa sandiri jo, pribadi sandiri. Oh, awas se ada ibadah ko tu situ. Awas, iyo, betul. Iyo, jangan ngantuk lantaran ngana pe pake brom, lantaran ngana pe knalpot belum dapa gergaji dari polisi. Kong ngana masih ja bajalang-bajalang, to? Mudah-mudahan jo cepat. Iyo. Torang pe topik hari ini itu apa, Tin? Konsolidasi olahraga Sulawesi Utara 2025. Konsolidasi olahraga. Konsolidasi itu berarti dia sama deng se gabung dang, kang? Dari beberapa olahraga, ke se gabung jadi satu. Jadi ada Christian Yokung, depe narasumber tim penjaringan calon Ketua Umum KONI Sulut. Kemudian Jemi Senduk, SOB, Ketua Bowling Sulut. Oh, jadi, oh, ada, iyo, dari bowling dengan apa tu satu? Dari apa? Tim penjaringan calon Ketua Umum KONI Sulut. Oh, ada. Oh, semua pemilihan dang, kang. Jadi katu kalau KONI itu kok gabungan dari semua olahraga, dia jadi induk olahraga. Beda katu dengan umpamanya, oh, persatuan olahraga ini, PSSI umpamanya. Jadi, persatuan apa, sepak bola. Ternyata Wakil Bupati Minahasa Selatan Brigjen TNI Purnawirawan Bapak Theodorus Kawatu. Iya, Pak Kawatu. Toh? Theo Kawatu. Dia Ketua Harian Komite Olahraga Nasional Indonesia KONI Provinsi Sulawesi Utara. Ketua harian. Jadi dorang so ada Rakerprov, rapat. Oh. So ada rapat. Kemudian ini KONI Provinsi Sulawesi Utara, dorang rapat kong dorang tentu katu, apa, untuk rencana-rencana ke depan toh. Iya, iya, iya. Jadi dorang ada raker ini memutuskan bentuknya tim penjaringan calon ketua umum. Oh, jadi ini masih ada periode, apa, 2025-2029. Iyo, semoga jo katu dorang pe penjaringan ini. Iyo, ini kan baru ada ketua harian, tapi ketua umum yang dorang mo pilih. Iyo, jadi depe ketentuan-ketentuan pasti ada, kang. Ih, siapa tahu Utu sto boleh. Iyo, siapa tahu kita le. Atau ngana mo tapilih. Biar jo ngana jo ketua, Utu bendahara. Ngana pilih jo tu pegang-pegang doi jo. Iyo, supaya kan kong kita pe kapala pusing, kong ngana sadap pegang-pegang doi, hitung-hitung doi. Kurang kan ngana bilang, "Tin, ngana kase kaluar." Iyo, ngana pokoknya tenang saja. Gampang. Iyo tu bendahara ini, Tin. Jadi, dong pe agenda sesuai katu permintaan tong pe Gubernur Sulawesi Utara, Mayjen TNI Purnawirawan Bapak Yulius Selvanus, SE. Itu kata ada bilang, Pak Gubernur itu sebagai apa, penasihat. Penasihat KONI. Gitu. Jadi itu cuma katu, memang katu torang musti pilih jo ke sana bae-bae to. Orang yang mengerti olahraga. Betul. Jangan orang yang tidak mengerti olahraga. Jang jadi ketua, kong orang nda mengerti olahraga. Iyo. Jadi orang nintau berolahraga, dia kurang bilang, "Aduh, kita kalau olahraga kita tahu sekali ini. Jadi, aduh, bagini-bagini." Serta cuma bajalang ke sana 2 kilometer, so hosa. Nya pernah olahraga. Cari tu orang yang memang olahragawan kwa. Jadi apa, olahraga Indonesia ini kata sekarang so dipayungi dua komite tu. Oh, ada dua komite. Jadi KONI dan KORMI. Oh, KONI deng KORMI, eh? KORMI. Jadi di Indonesia ini, termasuk di Sulawesi Utara, olahraga ini bukan sekedar persaingan. Iya. Tapi Komite Olahraga Masyarakat Indonesia, KORMI itu. Oh, Komite Olahraga Olahraga Masyarakat Indonesia. Masyarakat. Jadi dorang katu ada dengan apa? Olahraga kreasi. Iya, iya. Sama deng apa? Permainan tradisional. Permainan. Ya, oh, itu line dance, so ada. So ada. Tarik tambang. Jadi itu di bawah KORMI. Iya. Komite Olahraga Masyarakat Olahraga Indonesia. Masyarakat Indonesia. Oh, dorang bilang le ko, ih, semua dipertandingkan ko tu cenge-cenge. Itu, aduh, bagus itu. Cenge-cenge, lompat tinggi, toh? Bermain tampurung, tali tanah. Tali tampurung itu. Pokoknya olahraga itu yang merakyat dang. Iya. Kan dulu-dulu kalau KONI kan paling pencak silat, Iya, begitu. Tinju, gulat, apa, bulu tangkis, apa lagi, sepak bola. Kalau KORMI, oh, betul, Natin. Iya. Olahraga masyarakat Olahraga Indonesia. Masyarakat itu. Jadi siapa tahu itu apa? Kita ada lihat di Facebook itu loh. Iya. Olahraga beta kai, bukan olahraga itu kan permainan. Kalau olahraga itu dia apa, ada gerakan dang, kang, gerakan untuk melompat atau apa, gerakan lari. Itu ada taris toh, kang. Tarian masuk di situ. Karena line dance ada, berarti itu. Beta kaya, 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 beta miskin, miskin. Marilah, ya, mari ya, iyo toh. Boleh minta anak satu. Permainan dulu dang tuh. Kong depe papa balas, "Ngana beking jo sandiri." Mar bagus ini, lantaran justru olahraga masyarakat itu lebih menarik, lebih rame dang dapa lia toh. Jadi umpamanya rupa cenge-cenge, bermain kasti le sto, kang. Kasti apa le? Kage le bermain kanikir le dong mo kase. Mar nanti lia jo no. Jadi kalau ngoni mo ba apa, ngoni tanya jo sabantar, bagimana itu KORNI, so ada KORMI, kote ada KONI. Jadi so ada dua komite, komite olahraga yang terbentuk. Jadi kan tu baru-baru kan, apa, Kementerian apa, Pemuda dan Olahraga, Kemenpora RI, melalui Deputi Bidang Peningkatan Prestasi Olahraga, dorang ada mengadakan konsolidasi internal itu pelaksanaan ini katu no, ini kegiatan-kegiatan ini to. Jadi, apa, itu katu semua tergantung torang, pengurus-pengurus yang akan terpilih untuk menunjang ini kegiatan KONI dan KORMI ini to. Deng torang mo sampaikan kote, Ini ada rekayasa Oh, iya. Arus lalu lintas. Lintas sebentar, kan? Dari jam 9 sampai jam 1. Dari jam 9 sampai jam 1 siang. Iya, jadi pemerintah Kota Tomohon apa dorang da bilang? Berkolaborasi dengan instansi terkait melaksanakan pembersihan akses Jalan Tomohon Manado. Hari ini jam 9 sampai jam 1 siang. Jam 1 siang. Jadi akan dilakukan rekayasa lalu lintas. Sistem buka tutup. Jadi mohon kerjasamanya dan mohon maaf kalau perjalanan Anda terganggu. Terganggu. Toh? Jadi dorang meminta maaf katu. Memang katu dorang untuk lihat tadi memang so bersih, Tin. So bersih kiri kanan jalan. Cuma mungkin untuk melihat dorang mau bikin bersih tu bekas-bekas longsor, kayu-kayu, pohon-pohon yang rubuh, ada juga tu bulu-bulu. Aduh, dari dinas-dinas terkait, depe bulu-bulu yang di pinggir-pinggir jalan itu, aduh, sangat meresahkan. Untuk lia, aduh, kalau ujang bagitu, Tin, dia kaki dia mo rubuh ka bawah. Apa dang? Nyanda mungkin kan rubuh ka atas. Ada so dia rubuh ka atas. Mar solusi, di luar katu baku sedu ini, beking bersih akang ka sana. Supaya torang juga pengguna jalan raya aman, karena pengguna jalan, nyaman. Pengguna jalan itu kan dorang kan bayar pajak. Bayar pajak, iyo toh. Dorang berhak untuk ada kenyamanan di jalan, toh? Bukan katu apa, memang katu torang bayar pajak itu wajib. Iyo, itu kan bukan cuma jalan. Masyarakat yang peduli dan masyarakat yang bertanggung jawab itu harus bayar pajak. Harus bayar pajak. Kalau ngoni nyanda bayar pajak, berarti ngana bukan warga negara yang baik. Bukan warga negara yang baik. Iya, sebab itu kalau warga negara yang tidak baik. Kalau belum bayar pajak, kembalilah ke jalan yang benar. Oke, dang. Iya. Jadi torang sabantar pe topik ini tentang konsolidasi olahraga Sulawesi Utara 2025. Jadi ada depe narasumber Christian Yokung, dia sebagai tim penjaring calon ketum, ketua umum KONI Sulut. Ada Jemi Senduk, ketua Bowling Sulawesi Utara. Ada torang pe host sabantar, Ike Mamuaya. Oke, mantap. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Ya. Baik di radio kecil, radio besar, di YouTube, di TikTok, dan di FB. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan Anda. Boleh juga di luar topik. Ya. Konsolidasi Olahraga Sulawesi Utara 2025. Itu depe topik utama, kang. Ini dari di Facebook, dari Wati Sela. Ya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi, Wati. Pagi-pagi so diguyur hujan. Tetap semangat. Tetap semangat. Semangat biar ujang. Iyo, ada dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Semangat terus, Baober ne. Jaya terus RRI Manado, Tuhan memberkati torang samua. Walaupun ujang, tapi tidak melunturkan semangat untuk Baober dan torang sebagai pendengar setia. Terima kasih. Terima kasih. Dari Evi Yuli Wungkana. Ini di WA. Dari Ibu Aurina Mapanget. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Om Utu yang ganteng. Wow. So 50%. Selamat pagi, Tante Tin yang selalu cantik. Selamat pagi semua. Yo. Mo pantun dulu. Ubur-ubur ikan lele. Cantik. Umur so lat, dengar Baober awet muda le. Ih, ada apa, eh? Ator. Om Utu deng Tante Tin nyanda usah olahraga, soalnya so olahraga mulut. Bagitu jo le. Pigi dulu ne. Makasih ne, le. Oke. Apa jadi le ini? Iyo. Lantaran ada lele berarti. Ini juga dari Lexi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Ujang-ujang bagini memang kadang-kadang kasiang torang jadi malas. Mar so bagitu torang musti semangat. Kalo jadi pangmalas, mo apa le ini hidop? Iya, jadi mo bilang kalamaring, Om Utu deng Tante Tin ada ke apa, kase topik tentang transportasi, kang. Kong ini pemerintah Provinsi Sulawesi Utara so keluarkan imbauan yang mo mudik atau liburan Hari Raya Idul Fitri 2025, 1446. Himbauan kita kepada masyarakat Sulawesi Utara yang akan melaksanakan mudik hari raya untuk menjaga keamanan, apalagi keamanan depe rumah yang akan ditinggalkan. Jadi, jangan cuma kase tinggal begitu. Tolong kase tinggalkan jo kita pa birman. Oke, dang. Terima dari Lexi. Ini, shalom, selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Cuma mo tanya kwa. Apa itu? Kalau mo nae bendi dari Tondegesan menuju Manado, apakah ada diskon? Kalamaring, 14%. Oh, kalamaring ini. Shalom, cuma dulu. Jadi memang katu nyanda ada diskon. Apa so bilang nanti Om Utu jo pigi jemput kamari. Iyo to, supaya nyanda ja pake diskon. Yang penting kase tu alamat. Kase alamat. Ini COD dorang ja bilang. Ada Marla, selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang konsolidasi, apalagi di KONI, kote mo cari ketua baru, kang. So abis ketum pe jabatan. Itu harus dicari orang yang betul, Tante Tin deng Om Utu bilang. Harus dicari orang yang mengerti olahraga. Jangan orang yang cuma pendaki gunung, torang mo kase jadi olahraga. Memang itu olahraga, cuma olahraga katu yang bermasyarakat. Terima kasih, semoga mendapat. Ini di TikTok dari Real Languyu. Yu. Luar topik kata. Chef CASN, oh, calon ASN. ASN dan P3K, Ya. Tes dan lulus 2024 tapi diangkat 2026. Oh, diangkat lantaran ada, Utu da dengar depe berita, memang ada tasorong sadiki dang, ada depe penerimaan CPNS, ada tertunda, deng depe apa, mungkin. Tapi ada yang lain yang so terlanjur diterima. Berhenti kerja. Oh, dan so berhenti kerja. Kan biasanya dia ada kerja, tapi dia so mengundurkan diri karena so mo diangkat toh. Dari PNS. Ternyata tertunda 1 tahun lagi. Lama no, iyo, memang katu lama no. Tapi itulah depe proses-proses kan, pemerintah katu suka depe apa bagus. Jangan cuma asal-asal angka. Jadi so ada depe ketentuan-ketentuan le sekarang. Torang, ya nanti di lain waktu torang bacerita tentang CPNS deng P3K. Ini ya di YouTube dari Dejano. Weh, Utu pe tamang ini. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Salam sehat jo ne buat Om Utu deng Tante Tin, jaya terus. Kalo dorang kota kwa nyanda mo maso jadi ketum KONI, biar jo. Jadi biasa-biasa saja. Yang penting olahragawan. Jadi olahragawati berarti, nah, kan? Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat. Di dalam jiwa yang kuat terjaga tubuh yang sehat, kata. Olahraga harus itu, apalagi hari Jumat. Mar ujang-ujang bagini, torang samua jo basudara. Tondano lagi ujang. Oke. Sama, di sini juga ujang. Torang di ujang. Ini, selamat pagi Manado, pagi hari ini. Baober, Bapa Utu deng Ibu Tin, cuaca mendung. Ya. Itu permainan bola junior berprestasi yang dia da skola ke luar negeri tahun lalu, apa so lulus? Dorang pe pendidikan di Indonesia apa melalui internet? Terima kasih, maaf, dari Siska di Minut. Oh, ini so ada bilang jang ja batanya pa torang, Iyo, apa torang nintau. Torang belum. Nanti torang mo cari-cari tahu dang. Iyo, lantaran kadang-kadang torang Kamu cari nanya. Iyo, torang Ini dari Hardelin Bawotong. Pagi Baober, Tante Tin deng Utu, olahraga di Sulut so bagus. Kembangkan lebih baik lagi. Itu jo, makasih. Ya, dari Ibu Marlen, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Disampaikan kepada teman-teman pendengar RRI, maaf di luar topik, kata. Ujang-ujang bagini, torang musti hati-hati. Yang rumah ada di mana ni? Rawan longsor, hati-hati, dan juga di rawan banjir. Terima kasih dari Ibu Marlen. Terima kasih. Selamat pagi, Baober, Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Puji terus. Salam sehat selalu bersama keluarga. Amin. Ini Keke Wondal di Taran 1 Tondano. Maaf di luar topik. Ada tiang listrik yang terletak di perampatan lingkungan 5 Tataaran 1, tiang listrik so karat kata dan so rusak. Mohon kepada pihak yang berkepentingan supaya memperbaiki tiang listrik, apalagi tiang itu ada di perampatan banyak oto dan orang-orang yang lalu lalang di situ, terlebih kasiang tempat itu banyak anak-anak jalan di situ deng bermain tepat di tiang itu. Mohon perhatiannya. Makasih, Baober. Yo. Dari Keke Wondal, Taran 1 Manado. Eh, Manado do, Tondano. Tondano. Ini Jadi di perampatan kata. Iya. Ada dari Kenny. Selamat pagi, Baober. Juga. Tante Tin deng Om Utu. Ya. Ini torang dari Dinas Lingkungan Hidup. Ini kalau ndak salah ada beberapa hari lalu ada yang pendengar batanya tentang TPU. Dan saat ini kita mau bilang, tempat saat ini pemerintah Kota Manado lewat Dinas Lingkungan Hidup tengah merampungkan tempat pemakaman umum atau TPU, TPU. yang berada di Kelurahan Pandu. TPU ini cukup besar sehingga penggunaannya sendiri bisa sampai 5 sampai 6 tahun. Akses jalan akan segera diselesaikan untuk memudahkan warga dalam menggunakan TPU ini, baik dalam memakam ataupun berziarah. Tapi tidak dipungut biaya apapun. Terima kasih. Oke. Itu sebagai penjelasan kita dari apa Sampaikan ke masyarakat yang bertanya. Jadi ada yang bertanya tentang akses jalan, ini dong so jawab. Oke, terima kasih nih. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Kalau Oma Ripka deng Opa Ating pe olahraga kwa bajalang-bajalang pi cari cabo. Oh. Ujang-ujang langsung semangat kalau dengar Baober. Semangat Baober dari Oma Ripka deng Opa Ating ne. Oke, salam sehat juga buat Oma Ripka deng Opa Ating, eh. Di Sukur sto kote dorang. Ini ada dari Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang kwa mendahului BMKG, cuaca di Tondano lagi ujang. Hati-hati yang sementara mengendarai kendaraan, jangan cepat-cepat, biar lambat jo atau asal selamat. Tante Tin deng Om Utu juga jaga itu kesehatan ne. Pagi-pagi so turung tu ujang. Ujang-ujang bagini, torang tetap musti bersemangat. Iya. Olahraga kecil-kecilan ja kata di dalam rumah. Oke. Pagi Baober, Tante Tin deng Utu, sehat selalu. Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Awali aktivitas dengan smokol, nasi kuning, dan berdoa. Oke, betul sekali. Iyo, tapi kasiang ada yang berpuasa. Iyo, mo tanya pa Utu pe oma yang ada di Tomohon, Oma Caroline, so smokol jo. Atau Oma Caroline biasa bilang, paling Oma Caroline bilang, "Sudah." Tapi yang menjalankan ibadah puasa, selamat menjalankan ibadah puasa. Selamat pagi dari Vivi. Pagi juga. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Cuaca kota Manado memang katu lagi ujang. Bicara tentang olahraga, apalagi dengar-dengar kote baru dapa dengar, dapa tahu dari Baober bahwa torang kote mo cari di bidang olahraga, mo cari ketua umum KONI, kang. Pilihlah yang terbaik. Semoga olahraga dengan ketua yang baru, ketua yang baik, olahraga semakin maju di Sulawesi Utara. Terima kasih. Makasih. Ini, selamat pagi, Baober, Om Utu dan Tante Tin. Pagi. Mo tanya dang, apa baka-baka sembunyi, petak umpet, maso di olahraga? Salam satu aspal. Oh, iya. Iyo, di olahraga KORMIS to. Iya. Olahraga apa kote ini? Masyarakat. Masyarakat. Mar kalau baka-baka sambunyi jang bermain malam-malam. Baka-baka sambunyi bukan olahraga, basambunyi no masa le. Kalau olahraga baka-baka sambunyi bermain malam, ya no. Nyanda mo dapa. Orang kage ada parigi cuma ada tatutu no, kong Om Icat le pe mut baka-baka sambunyi, dorang se maso di KORMI itu. Oke. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Salam sehat selalu, Tante Tin deng Om Utu. Walaupun cuaca Kota Manado lagi ujang, tapi yang pasti olahraga tetap berjalan. Mari jo, torang berolahraga bersama-sama. Mens sana in corpore sano. Oke, dari Hardi. Ya, ini dari Frans di Dewan. Yo. Tabea, Om Utu deng Tante Tin. Tabea, Om Frans. Rupa so lebe macet kang tu di perampatan Banjer. Salam sukses ne. Kiapa ngana pe doi? Ih, Pa Frans dang. Tadi memang tadi di, apa, perampatan Banjer itu kan dorang nyanda ada lampu merah kok itu. Cuma jadi samua nyanda baku mangala. Nyanda baku mangala. Samua mo suka capat. So musti kok itu untuk yang bausul dang, so musti ada biar satu petugas kepolisian. Musti ada supaya dia boleh mo ator. Apalagi di jam-jam sibuk bagini, Tin. Aduh, nyanda mo baku apa ya? Baku ambe mulu paling ya tu, depe akhir itu. Oke. Ini, semoga persepakbolaan di tanah air bisa lebih berprestasi. Oke, terima kasih. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Kawan-kawan lagi rintik hujan. Tapi semangat dengar Baober. Begitu juga kami guru sekolah minggu dan panitia Paskah GMIM Ebenezer Kawangkoan. Semangat penggalangan dana. Buat Baober, terima kasih so baca akang dari Rita di Kawangkoan. Oke, ini dari Yola. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Memang katu, acara ini acara yang dinanti-nantikan oleh masyarakat. Sama deng tertawa sejenak. Tapi kadang-kadang tertawa itu torang ja tersinggung, segar masyarakat. Apa, kiapa tersinggung? Sebab torang katu belum, apa ini? Belum bayar itu sampah. Sebenarnya dorang itu petugas sampah so angka. Ya, ternyata katu torang so musti 2 minggu satu kali bayar, jangan setiap bulan. Bayar jo yang belum bayar tu tem sampah. Sebab dorang so angka akang. Terima kasih dari Yola. Terima kasih. Shalom, selamat pagi Tante Tin deng Utu. Pagi. Cuaca hari ini di Tondegesan somu-somu alias hujan rinti-rinti. Kita harus bersyukur pa Tuhan apa yang Tuhan beri pa torang. Ya. Amin. Torang juga umat GMIM sementara mengadakan puasa diakonal untuk jemaat yang kurang mampu. Berbicara soal olahraga, pemerintah dan masyarakat harus menunjang karena membawa nama harum Sulut. Nanti apa, akhirnya ada pantun, ubur-ubur ikan lele. Smokol bubur par deng ikan lele. Terima kasih dari Ibu Evelyn Kaung di Tondegesan 2. Oke, ada dari Yesaya. Iya. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Mohon maaf ne, di luar topik. Kita cuma mau bilang kepada pendengar dan seluruh masyarakat agar selalu siaga. Hindari rawan longsor, daerah rawan longsor dan banjir. Sebab torang lia-lia ini cuaca ekstrim. Hindari dulu yang melaut atau pergi ke pantai saat terjadi gelombang tinggi. Hindari pepohonan yang besar. Ada hindari tiang listrik yang so keropos. Terima kasih dari Yesaya. Oke, terima kasih. Tiba-tiba mati ini. Apa? TikTok. TikTok. Ini di Facebook dari Kristiana Tulango. Ya. Selamat pagi Tante Tin deng Utu. Pagi juga. Masih di TikTok, Utu. Oh, Ardelin kembangkan. Oh, sudah, sudah. Ya. Lanjut. Ya, ini. Selamat pagi, Baober. Dari Sandra. Ini mo bilang kwa pa Tante Tin deng Om Utu serta pendengar. Hati-hati, apalagi sekarang kalau torang pi bendar alias pigi di pasar atau di pasar-pasar, hati-hati dengan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Kadang-kadang torang pe dompet, torang nintau so robe, so dapa apa, so dapa silet. Nah, ini no torang musti jaga-jaga, apalagi orang-orang yang so lansia. So musti bawa teman, apalagi mo pigi pigi bablanja di toko atau di pasar. Terima kasih ne dari Sandra. Ini, selamat pagi Baober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Salam sehat semua, salam sukses selalu dari Ical Patras. Yo. Oh, dari Ical. Ical, so dari tadi le tu pagi. Pagi Om Utu, Tante Tin, maaf di luar topik. Biar nda dapa kase batanya, kita mo batanya. Apa itu? Tante Tin, Om Utu so makan? Kalo belum makan, pigi makan jo dulu. Ih, kong kase tinggal ni Baober. Semangat terus semua, rajin olahraga, badan sehat, hati gembira. Dari Om Gode Tampan yang rajin olahraga. Wah. Pantas dia suruh makan, dia kote kwa Gode. Iyo. Biasa ja makan pagi-pagi. Mar komang rajin kata berolahraga. Berarti bukan Gode, dia poco-poco. Ubur-ubur ikan lele, belum semua kole. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Tabea semua. Maaf di luar topik. Hujan-hujan begini, tolong diperhatikan lagi perawatan jalan-jalan yang rusak. Jalan-jalan berlubang, saluran-saluran drainase dan sampah-sampah di jalan. Jangan sampe muncul bencana banjir dari hujan deras yang turun dan genangan sampah mengakibatkan penyakit. Terima kasih dari Geri di Mapangat. Terima kasih, Ger. Iya, Utu pe HP ini baputar. Dia ada kasih ingat. Sama kita juga mati ini. TikTok kurang kage mati tiba-tiba, FB. Ya. Kasiang kalo nya semua abis jam, kalo nya nda dapa baca. Jaringan jelek sekali. Jaringan sto mungkin, kang. Jadi ya, sekali lagi torang mo sampaikan pengguna jalan. Karena banyak pendengar pengguna jalan Manado Tomohon to. Iya. Jadi sekarang lagi ada pembersihan, pembersihan jalan di seputaran jalan Manado Tomohon. Jadi ada rekayasa arus lalu lintas. Buka tutup, buka tutup, buka tutup. Nah, jadi mungkin dia buka di kiri, di kanan dia tutup dulu. Di kanan dia buka, di kiri dia tutup dulu, ne? Iya, jadi memang sebentar. Kalau boleh jalan, ambil jalan alternatif, ambil jalan alternatif. Jadi sabantar mungkin ada pembersihan-pembersihan. Dorang mo bikin bersih tu longsor-longsor, bekas-bekas pohong-pohong da rubuh, yang apa. Mudah-mudahan jo. Mungkin dengan pembersihan bagitu, torang semua dapa lia itu depe keindahan. Iya toh? Ini, selamat pagi Tante Tin deng Utu. Pagi. Salam dari kami pendengar yang setia di perusahaan tambang nikel Huafei. Olahraga itu sangat baik bagi kesehatan. Torang di sini kasiang nda bisa baolahraga sebab pekerja non shift di perusahaan. Tapi kami sehat terus karena setiap hari kerja mengeluarkan keringat. Ya. Dan itu sangat baik kami rasakan. Terima kasih penyiar radio yang paling ceria. Semoga sehat selalu. Oke. Jaga kesehatan ne, yang di apa, nikel Huafei. Huafei. Di apa kote sana? Perusahaan di, apa kote dong ja bilang di Ternate sana. Iya, jaga itu kesehatan, jaga itu keamanan. Iya, inga tu yang da se tinggal di rumah. Kalau jauh dari keluarga, inga-inga tu keluarga. Iya. Kalau masih bujang, inga-inga akang tu orang tua. Betul. Kalau so ada keluarga, inga akang tu istri dan anak. Jangan sampe lupa. Iya. Iya, ini, selamat pagi dari Ahsan. Pagi-pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cuma mo bilang, Tante Tin deng Utu, buat umat muslim, selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ibadah puasanya berjalan dengan baik nih. Iya. Dan jaga itu kesehatan. Dari Ahsan. Oh, oke, iya. Iyo. Yo, aduh, baputar terus. Ini jaringan lagi parah. Mungkin, kan? Jadi mo terima, apa, komentar, saran dari saudara-saudara pe susah skali. Iya, mohon maaf jo kalau kadang-kadang so abis acara baru tabuka. Ini so mulai ada sadiki-sadiki. Sekali lagi torang mo bilang, pokoknya di suasana hujan-hujan begini, sebenarnya yang kalau ujang begini orang yang puasa enak. Iya. Toh? Dorang bisa istirahat karena tadi malam so bangun sahur, pagi ini dorang istirahat tidur, toh? Iya, betul. Tapi kasiang yang nyanda kerja, yang ada kerja harus pi kerja. Tetap kerja. Toh? Walaupun itu ada pemerintah ada ambil keputusan, memang jam kerja ada dibatas. Nanti tanggal 24 sampai tanggal 27, kalau 4, 24, 25, 27 ada WFH. Iya. Nah, jadi work from home. Jadi yang mau kerja di rumah bisa. Untuk seluruh ASN. Iya. Mar kalau penyiar Tin, ndak mungkin dia kerja dari rumah. Oh, torang nyanda. Kalau operasional ndak. Iya. Ini dari Roy Layu Hibu di TikTok. Pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi, Roy. Ampana, Sulawesi Tengah hadir. Oh, oke. Dari Ampana. Dari Ampana, Sulawesi Tengah, kata hadir. Palu, orang Palu berarti. Oke, dang. Ini ada dari Mary satu dulu. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya, ubur-ubur ikan lele. Masih pagi, so batatawa lei. Iyo, dengan kata-kata yang tidak muluk-muluk, selalu keluar penuh dengan inovasi for torang. Terima kasih buat acara Baober, Tante Tin deng Om Utu. Maju terus, RRI Manado, dari Mary. Oke, terima kasih. Iya. Dan sekian dulu Baober pagi ini. Waktulah yang memisahkan kita. Ya. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah badengar di RRI Digital, di radio kecil, radio besar, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Betul. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.